ena enn dimoun dan parlman ki inn step down. Me kan nou trouve lafason ki sa inn fer, lafason ki sa pe pase, sorry pou sa lexpresion la, me sa rann nou kouyon. Me pe pran sa pep la pou bann inbesil. Parski li bizin kler sa. Kan enn dimoun inn eli pou rant dan parlman, kan enn dimoun inn eli, inn gagn sa tit donorab la, ki elektora inn fer li konfians pou avoy li dan parlman, li bizin ena enn zafer ki apel dignite. Kan enn dimoun rant dan parlman, so anplwayer, se pa lider so parti. So anplwayer, se lapopilasion morisienn, se lelektora ki'nn donn li enn responsabilite. Donk, kan Dhalia demisione antan ke PPS, se pe vinn kouyonn dimoun. Li bizin demisione antan ki depite. Me ki li'nn sanze kan li'nn step down antan ki PPS? Nanye. Le kontribiab, larzan Leta, pe kontign gaspiye, pe kontign dilapide. Donk, sa pe montre nou ki sa lekip dirizan la, ki Pravind Jugnauth, ki Premie Minis, pe pran nou pou bann inbesil. Zordi, lepep morisien nepli anvi sa, nepli anvi tann bann zafer koumsa. Donk, mem zafer, kan nou koz pou Dhalia, mem zafer pou Ivan Collendavelloo, ki'nn fer li demisione antan ki vis-Premie Minis, depi 3 an, 3 an la, boug la pe kas enn poz dan parlman. Inn fer li demisione antan ki deputy, kom vis-Premie Minis, 3 an lamone lepep pe gaspiye. Non, nou bizin ena bann valer, nou bizin ena etik, nou bizin merite sa tit donorab la. Donk, sa bann dimoun la bizin demisione, demisione dan parlman. Nou pe atann zot o tournan, lepep morisien pe swiv sa de pre e apre pe vinn koz feel good factor dan pei. Donk, aret pran Morisien pou bann inbesil. Donk, se pou sa ki zordi, nou kler, Roshi Bhadain ek mwa, tou bann kandida ki nou pou prezant zot, se bann kandida ki ena enn track record, ki'nn fer zot prev a tit profesionel, a tit prive, e ki zordi, avek zot konpetans, avek zot lonette, zot pe met zot o servis di pei. Mersi, lezami.